Һаумыгыз, уксый егеттәр һәм кызлар. Мин һеҙгә үҙемдең 3D турнир алдынан булган күнекмәмде һалырга булдым. 3D турнирга әҙерләнгәндә мин 3 пальца под стрелы дигән хват менән ҡулландым. Ул хватты хәҙер һеҙгә яҡындараҡ күҙәтергә тырышырмын. Менә ошо итеп эшләнә ул. Өс бармаҡты уҡтың аҫтына ҡуяһың. Уҡтың өҫтөнән төйөн эшләнгән. Был хват менән чемпион мира по 3D стрельбе Михаил Поддевалин ҡуллана. Был хват 3D ярыштарында бик уңайлы. Яҡындан күҙләгәндә уҡты төҙ итеп атырға була. 3D турнир Благовещенск ҡалаһының эргәһендәге утрауҙа үтте. Турнирҙы мин квалификация этабын икенсе һөҙөмтә менән бөттөм. Әммә финал этаптарында 3 баймаҡ егетенән төшөп ҡалып 4-нсе урын алдым. Мына ул егеттәр: Ғафур Рахманғолов, Айнур Ярмөхәмәтов һәм Тимур Өмөтбаев.